Sisimiut TV-ata unnummut aallakaatitsinissaanut isiginnaarluarisi. Unnuk manna pulaartorissavarput Sisimiut TV-ata ataqqinaammik ilaasortaa Richard Absalonsen. Tamassa. Tikilluarit. Qujanaq. Tassa unnuk manna persuarsiornarpallaanngitsumik eqqartueqatigoorniarlusi pulaartoratsigit. Qujan. Siullermik taanna aallarniutilaartigu Sisimiut TV-ata ataqqinaammik ilaasortaagut tassa imaappoq. Aamma maani Sisimiut TV-qarfiata pileriartornerani sullissaqataasimagavit. Pisimasorpassuaqartarsimagunarpoq. Pisimasoqartaqaaq taamanikkut. Aamma atortorissaarutigut eqqarsaatigissagaanni ajortorujussuupput. Aamma taassuma saniatigut aningaasat tungaatigut ingerlaniarnerput aamma ajorsisarlunilu, qullartarlunilu, appartarlunilu ingerlasimavoq. Taava taamatut ingerlatsineq imaannaanngilaq. Aamma ilungersunartarpoq ilaanneeriarluni. Ilaasortarpassuaqarluni. Taakkulu sullunniartussaallugit, kissaatigisaallu malillugu suliniartussaalluni. Ilaanni aporfippassuaqartarpoq imaannaanngitsuni. Ataqqinaammik ilaasortanngortippaannga 1993-imi, tassa TV-qarfik taamaatippara. Taava 1996-imi tassa puigoreerlugu nalunaarfigineqarpunga TV-qarfiliassasunga ataqqinaamminngooq ilaasortanngussagama. Taava taamani puigunngisaannarpara nuliakasaga ilagigakku ajunngikkallarmat. Iseratta assiliisartut piareersimasut takugamigit silamut aallartut malillugu unitsikkakku isussuuppara: Uninngaqqissaaginnassaatit oqassanngilatit. Taamanikkut nuannersorujussuuvoq, aamma Sisimiut tusaataanninngaanniit sinniisoqarluni pisoqarami oqalugiartaqattaartoqarlunilu. Aammalu uanga naaffeqanngitsumik oqalugiarlunga. Tassa ataqqinaammik ilaasortanngortippaannga taamanikkut. Aamma tupappunga, qamuuna nuannaajallallunga. Ukiut taama amerlatigisut ukiut 15-it siulittaasuuneruvunga aallaqqaammut ilaasortaaginnaraarlunga. Taava siulittaasunngorama ingerlarusaarpugut taamani. Tassa kisianni tassa ullumikkut naluara taanna atorneqartarnersoq. Siulittaasugaviillit taakku suliassat suliarissavatit ataatsimeereerlunilu. Taama oqartoqartarami ilaanni ilaa. Siulittaasut taakku isumagissavai tassa. Ajunngilaq. Aamma aappaatigummi aamma ajunngilaq. Aamma suliassat imaannaanngitsuupput. Aamma sulisut suleqatigineri aamma pingaarutilerujussuupput. Teknikerit suleqatigineri. Ilaannimi assortuuttarpugut atertaassanngilara taava qimaleraangatta kammalaat aqagu takussaagut. Tassa periuseq taanna uanga atorsimavara. Imatut alarnaveersaarlugit. Kisiannili saqqummiisarlunga suna pillugu tamanna. Taava sooq saqqummiinersunga taamatut. Kisianni ataatsimut tamaat isigalugu nuannersunik suleqateqarluni tassa uanga pingaarnerpaatitariakku. Nuannaartut inuit aamma suliassat oqinnerulersutut ilisaramik. Tassa taanna uanga atortuarsimavara taamani. Taamanikkut massakkutut satellitsikkut imatut isiginnaartoqarunanngilaq, una pivara aallartinnerata nalaani. Illumi illumut sumiiffimmi sumiiffimmut kaapiliikkoorput. Suu. Taanna qanoq soorlu pisariulaarsimassasoq? Pisariulaarpoq aamma uagut naatsumik oqaatigalugu tamakkununnga tunngassuteqartut, iluamik teknikkertaa nalugagut. Taava aalajangerpugut parabolitaarniarluta ikaniikkallarmat. Taava qalianut pillaagilersorlugu ikkussuukkami. Europamut sangutissinnaannginnatsigu Nasaasaaq taanna qaqqarsuaq assiaqutaagami. Taava Canadamut. Amerikarmiuinnaagassami taamatut. Canadamut. Kisianni aana ajoquteqarpoq soorunami. Anorlilersorlu taanna parabolerujorujussuaq qaliaani qaavaniittoq. Sangusoortarami. Tassa sianertut, sianertut, sianertut qasseriarlunga tappikani qaavaniittarnerpugut. Kisianni tamatuma kingusinnerusukkut taakku pisaarinngikkallaratsigit taava højdevejimi soorunami sinnareqartariaqarami. Taavalu sakkortusaaveqarluni. Taava uanga, uangakasaanga aasiit. Napparummi paasiniaassaatit. Illuaqqanut paasiniaassaatit. Sorpassuit paasiniarakkit. Akeqanngimmat napparutikoq. Aqqusagut tamakku napparutaat qullersuit. Nukissiorfimmiit takuleriallarakku narlorsariarlugu qinnutigigakku. Tiguniaruk. Imaaliorpugut angutera taavisinniugaluaq. Taamanikkut tassa sulisorpaalussuaqarami takanani. Tassami akissaqannginnillu lastbiilinik atornissatsinnik. Qummukaateriarlugu napparatsigu napparutasammat. Taava IFG-minngaanniit sanaartornermik ilinniarfiugallarmat taama allatut taasannguatsiarpaa massakkut. Saaffigigakkit. Aamma taakku illuaqqat suliarisartagaat aamma akeqanngilaq pivara. TV-eqarfimmi. Sisimiut TV taamaalilluni ukiuni taakkunani neriartuleruttorfiani illit peqataalluarsimavutit. Taama oqaatigineqarsinnaavoq suu. Aamma piffissartornaqaaq uanga suliffeqarama. Nalinginnaasumik amutsigimmik taavalu TV-eqarfimmi aallakaatitassialu valuttarlunga. Aallakaatitassiaqalaangaatsiarpunga. Taava VHS-imut nuunnikuugami. Taava sunaaffa katersugaamik sivimukaassimagaat takuniaraluarakkit assitai iseriaasalersimagamik. VHS, DVD-mut nuussimannginnamik. Kisianni uagut tappavani peqaalukkaluarpunga. Ilaanni isiginnaartarpakka alianaarlunga. Sisimiut TV allamut aamma, aamma allarpassuarnik sammisaqarnikuugavit suliaqarlutillu. Sisimiut TV-innaannginnami. Sisimiut TV-mut tunngasumik arlaannik massakkut soorlu pisimasumik aalajangersimasumik eqqaasassaqarpit aamma tusallatsiarnikuugakku soorlu akiitsullit. Aap. Tassa Paamaap kuaniikkallaratta tassami lavbandiugami taakku bånderujussuarnik sillakullassuarnik båndoptagerujussuit angisut oqimaatsut. Taava atortorissaarutit imatut tuuginnarlugu suna tamaat ersersissinnaannginnatsigu. Taava taakku akiitsullit tassami uanga aningaasaatiginngikkaluarlugu ila pisussaaffigigakkit. Taava kaapeleqarami nunakkut silaannakkullu. Taava taakku kaapilillit. Tassa nalunnginnatsigimmi sumiit. Nunakkoorlugit kaapillit. Aap. Allatut ajornartumik siunnersuutigipajaarakku uanga kisiannimi kina oqartariaqarneq uagutsinnut pisuutissanngilagut. Allatut ajornaqaaq. TV-kkut saqqummersitalerniartigit kikkut akiitsullit, qanoq annertutigisumik akiitsullit, atiilu allallugit. Tassa taamanikkut kisianni kingusinnakkut eqqarsaatigilerlugu. Qujanaqaaq eqqartuussivimmi tunniussimanngimmatigut. Taava akiitsullit ilaanni imatut pisarpagut pigaluarlugit akiliumanngitsut, pussuussuit nassarlugit unnukkut taarsigaangat. Aappaa marsertoq, aappaa tuaviinnaq, taakkunga illup eqqaanukartoq. Kaapili kipiartorlugu. Misilittagaqaaloqaruit kisianni tassa taamaattut tussatut isigigatsigu. napaniassagutta matussanngikkutta nassaarniartuaannartariaqaratta. Aammalu ilaasortat soorunami ataqqisorujussuuagut tapersersormatigut. Taanna isertuunneqarsinnaanngilaq. Qutsannaqaat Sisimiormiut aamma taassuma saniatigut ikunga nuukkatta Sisimiut Kommunia aamma tapersiivoq taakunga nuussinnaasugut. Allaammi akeqanngimmat taakani ineqartinneqarpugut. Iluartorujussuuvoq. Taanna nersualaartariaqarpakka partiit apeqqutaatinnagu Sisimiut Kommuni paasinnilluni tapersersuisimammat qujanaqaaq taamanikkut. Ajunngilluinnarpoq. Taava aamma tassa siullermik ilinniartunngorsimavutit motorilerisutut. Taavalu kingorna aamma taanna ukiorpassuit suliffigisat ingerlallugu. Qanoruna taanna pilersoq, qanoq ilillutit motorilernermut soqutiginnilerpit? Tassa Danmarkimut uanga siullermik apersortikkama, apersortikkatta. Taava siunniussimagaluarpara assut raatiulerisut morsertartut tamakku ilaa. Toortaaginnartut soorlu Albrechtstrag ilaa. Taava Telegramminik aatsisartunngorama tassa siunniullugu Daalimik ateqarpoq, pualangaatsiartoq ittorigaa takanani raatioqarfimmi. Taava oqaluttuuppaanga tassa Telegramminik aatsisartuugallassaatit. Taava kingusinnerusukkut raatiulerisunngorsinnaavutit. Taava uanga taamaattuunnginnama. Issiaannarnik nalugakku uanga. Taava taamaatinniarlunga nalunaarfigigakku. Taava illoraarlunga Kaampi oqaluttuup oqarfigigakku: Aa, uanga, uanga, uanga. Taava tasamanieriarluni raatiulerisunngorpoq Kaampi Kasak. Illoraarlugu Kasaga. Qujanaqaaq. Kisianni tamatuma kingorna taava kinnereqallarmat kanani taava niuertoq pinseri. Niuertup pinseri aamma paasinnillaqqissorujorujussuusoq nalunngilara. Ukiorpassuit maaniinnikuugami oqaloqatigalugu taava siunnersorpaanga Kæmneri oqaloqatigiartorniarlugu. Oqarfigigakku uanga ilinniaqqikkusullunga. Danmarkimut maaniunngitsoq. Tulluinngikkaluarlunga. Taava Kæmneri oqaloqatigaakku taava paasiniunniarlunga neriorsoraminga immaqa qaammat qaangiuttut takanungaqqummaga tassa oqarpoq: Danmarkiliassaatit sunngorniarnigut oqaatiginnginnakku. Taava tappavunga tikereeruit tassami qallunaatut oqallorissorsuunnginnatta. Danmarkimigooq højskoleqartarput. Taava højskolerama. Taava kingornatigut. Sunami tamarmi taamanikkut aqunneqarami Danmarkimi naalagaaffiani. Amutsiveqarfik, KGH assigiinngitsullu raatioqarfik suut tamaasa Danmarkip aquppai. Taava tappavunga aallarpunga 57-inaalersoq. Dronning Alexandra naggataartoq. Inississimagaminnga tassa ajornerpaaq. Umiarsuup siornatungaa. Anorersuarsiornikuullutalu. Allunaarsuarlu atuaqqaarlugu aatsaat siornatungaanukartussaallunga qaavatigut. Taava taamani puiunngisaannarpara. Merianngunngaatsiariarlunga sungiukkakku. Taava neriartortalerama. Iseruma. Aamma korsuit nerisassat. Aamma korsuit. Kisima. Takannagu neriniarlangakku. Maluguusuk. Allanertat. Tassa nerisassaaleqisimanngipputit. Suu. Tassani ikaarninni. Tassa Danmarkimut taava pigama højskoleriarlunga aalajangerpunga motorilerisунngorniarlunga. Taava misissuigami siunnersorteqarami. Taava Alpha Dieselimut Frederikshavnimut ilinniartunngorpunga 59-imi. 59-iminngaanniit 63-imut. Tamatuma kingorna sakkutuunngortinniarlunga aamma qaaqqunikuugaminga. Tassa massakkut qaangiutereermat tigusaasinnaanngilanga. Aalborgimut femte udskrivningskredsimi allanniga. Taakkunngorama. Tassa inuppaalussuugami. Atisaajartikkamisugut, atisaarutigiulluta. Nakorsamut isertippaatigut. Nakorsamut misissuaramisigut misissuaramiga suna tamaat alunnut alla. Taava ingerlateqqikkaminga. Isileriallarpunga tamakku sakkutuut naalakujussuit. Tassa qeqqikkama. Taava pilerpoq: Suna kissaatigaajuk, sumut sakkutuunngorusukkuit? Sorlermut, marinimut imaluunniit arlaannik. Taava nassuiaallunga aallartippunga. Maaniippunga Danmarkimi ilinniariartorlunga naammassiguma utissaanga. Taava ataaseq oqarpoq: Kalaallimik kunngi sakkutooqanngisaannarpoq. Illit angissutsit ajunngikkaluarpit una uanga. Tassa taava allagartamik tunivaannga. Qaaqqusaagama taamaattoq tunniutiinnartassagaa tassa uffa ilinniartooreerlunga naammassereerlunga. Tassa taamaalillunga sakkutuunngunngitsoorpunga. Suu. Taava 1972-imi ministeriaqarfimminngaanniit saaffigineqarpunga Qaqortup Amutivianut saffiup naalaanngoqqullunga. Taamani puiunngisaannarpara 72-imi katinnikuugatta. Kitsilu. Taava pilerpara Qaqortumunngooq suliartorlunga. Akuersigami ulloq siulleq. Ulloq tassa akuersima sianerpunga. Taava ulloq aappassaa naaggaarmat aamma sianerpunga. Qujanartumik pingajussaani akuersisukkasaagami. Taava oqarpoq sivisunerpaamik ukiut marluk. Ukiut marluk taakku tupannartumik maaniinniit nuannarigamiuk. Nuannarisorujorujussuugami silaannallu, qanoq oqartarpat. Isugutannginnera. Isugutannginnera suu. Iluarisimaartorujussuugamiuk. Taava ukiut 39 maaniippoq. Aali ukiut marluk maaniinniaraluarpoq. Kisianni napparsimasukasanngormat 2008-mi aalajangerpunga tassa ilaqutaanut qanillattuunniarlugu. Aammami naatsorsuutigalugu nakorsaatissaqannginnami. Naatsorsuutigalugu tappavaniikkami ilisimasalissuummata allatut. Imaassimasinnaavoq nakorsaasersoq. Aamma tappavani nakorsaatissaqannginnami. 2011-imi 15. december. Qimaguttukasaavoq, toqusukasaavoq. Taava Qaqortumeeriarlunga 72-iminngaanniit 77-imut, Kaalinnguaq pensionistinngortussaavoq Sisimiuni. Taava avammut saqqummiukkamikku soorunami Sisimiunut assut utserusukkama Sisimiormiuugama. Qinnuteqaatigigakkit akuerigamikku. Taava taamaalillunga 77-imi Sisimiunut nuuppugut. Amutsivimmilu saffiup naalaganngorlunga. Uummatorilerisunik saffiunullu. Taava 1986-imi soraarsitaagami Amutsiuittua. Massakkut aamma taanna toqoreernikuukasaavoq taama timersortigigaluarluni. Taava naapillugu pilerpaanga: Iluaqqimut nuunniarit, Nukissiorfimmut nuunniarit. Amutsiimmiinnaq ussernartorsiuleriarama. Allaaqalaassaatit taava uppernarsaammik Iluaqqimut nuuppunga. 1986. 86-imi suu. Kisianni Amutsiimmi, Amutsiup eqqaalaassagaanni. Suu. Sulisoqarpoq pikkorissorsuarnik. Massakkut amerlanerpaarpaartai utoqqalinertut tunngavigalugu toqukkut qimagunnikuupput. Aamma kialluinnaq nalunngilaa. Atortorissaartorujorujussuunnginnami taamanikkut Amutsiuit. Assassullaqqissorpassuarnik peqarpoq, inuppassuarnik, saffiullaqqissunik, aamaaqqerillaqqissunik, pikkorissunik. Aamma ilinniartuminut tunisisinnaasut. Tassa taanna ullumikkut amigaat massakkut toortaaginnarluni ilinniartuuneq ilaa ingerlanneqarsinnaammat taama oqarani pitsaaneruvoq. Kisianni assassorluni sulilluni ilinniartinneqarlunilu. Taava aamma malunnartarpoq ilinniartut kajuminnera annertunerulersartoq taamaalilluni. Amerlaqaat inuit nuannersut, aamma massakkut qimagutereersut, Amutsiimmi suleqatigiinneq unammiuarluta aamma pisaratta. Sanasut, saffiut, qaqitsiartullu. Taava qaammatit tamaasa ataatsimiittarluta. Ilaanni nipittuullugu. Taamaaligaangat tassa nipangersittaramik Siumut Amutsiuittuat. Eqqissillusi, eqqissillusi. Taanna nuannersorujorujussuuvoq. Suna arlaat, pisimasumik arlaannik puigukkiussaqarnikuuit? Amutsiimmi. Soorunami amerlassagaluarpoq kisianni arlaat soorlu. Puigukkiussarpaalussuaqaraluarpunga kisianni tassa suliassat pingaarnerpaat assigiinngitsullu motoorinik iluarsaanerit taamanikkut tukutuaaqarallarmat. Tukutuaarpaalussuaqarami Sisimiut. Taavalu saappiullutik, tanniullutillu. Tassa tamakkunnguit atoramik. Taava aamma makku kilisaatit aamma isumaqatigiissuteqarfigigakkit, unnuakkulluunniit sianersinnaasut. Sulisumik oqaloqatigeeqqaarlugit. Tikippata suliassat ernerinnut takkuttassasut. Suliassat suliariartorlugit. Taanna iluatsitsinertut oqaatigisariaqarpoq. Aamma isertitat tungaasigut, aningaasat tungaasigut iluaqutaasorujussuuvoq Amutsiini taamanikkut. Amutsiuivallarami Amutsiuivoq kikkunnulluunniit ilinniarfik. Ilinniartut illua takananiittoq nalunngilarsi. Illukunnguat takananiittoq. Sisimiormiuinnaanngitsoq aamma nalunngilarput. Avataani, Tunuminngaanniit, Kujataani, Saffiumut ilinniartut, umiatsialiornermut ilinniartut. Taamanikkut takanani najugaqarput. Quleriinni siniffeqarlutik. Tassa Amutsiuvik nammineq inuit pikkorissusiat atorlugu pisinnaasaat malillugu ineriartortitsisimavoq illoqarnittut atortorpassuaq sakkugissaarnerpaanngikkaluarlutik. Suu. Tassa imaaliallaannaq tassa danskit naalagaaffiat ingerlakkamigit taamanikkut. Qallunaat Nunaanni aqunneqarlutik. Taamaakkaluartoq piumassuseqaqaat. Aamma nukittoqaat, piginnaaneqaqaat. Suliffimminnillu paarinnilluartuullutik taamanikkut. Allaanngippormi tassa tassami suliffik nuannaralugu. Tullissaa aqagumut soraarlunilu qilanaarnarsuarpoq suliassaq naammassisimanngikkaanni. Aammalu oqariartaatsigut uagut Sisimiormiuugattami. Ilaanni sakkortusaraluarput. Tassami Sisimiormiugatta ila. Taanna nuannersumik. Aap. Qiimmassaarneq imminut sulilluni. Tassa taanna pingaarutilerujussuuvoq. Aamma ullumikkut taamaattariaqarpoq. Aamma taamaassaaq. Oqariartaaseqaratta Sisimiormiut ilaanni sakkortusinnaasunik. Tassa ima. Assersuutigalugu pisimasumik arlaannik assersuuteqarsinnaanersutit taanna oqariartaaseq eqqarsaatigalugu Sisimiormiut eqqaasagaanni oqariartaasii aamma nipituneri arnartaasa. Taamanikkummi uagut meeraagallaratta mobili atorsinnaanngilagut, telefoneqanngilagut, soqanngilagut. Kisianni nunnguaminngaanniit tassami uagut pinnguassarsiortaratta. Nunnguaminngaanniit nipi ersarissaq angerlaqqusisoq atia taassanngitsoq. Taassuma saniatigut aamma oqaasipiloriaq taaseq. Aamma taanna nalunngilarput. Kisianni ilaanni nuannarinnarlugu atorneqartartoq. Taamaattumik uagut arlaanniikkaangatta Sisimiuniunngitsut avataani Nuummiluunniit uparuarneqartarpugut. Sakkortuallaamik oqartaratta. Suu, unnuk manna pulaartitarput nuannaraluaqisoq tassunga killikkallarparput, piffissaq una allagaatissiffissarput tassunga killimmat. Qularnanngilaq kingullermiunngitsoq Rikkap taamatut pulaartornera oqaluttuassaqaqaaq, arlaatigut tusaqqissagunarsuarput, qujanarlu unnummut isiginnaarsinnaagassi.